Kanisa nĩthukĩĩsya andũ makwa na mũkete mwĩkutawa va. Saingethi sya Kristo. Ĩkanisa yaku ĩtawa ata? Yĩtawa Healing Voice Center under God's Appointed Ministry. Kenya. Isu nĩyo ministry ya ngũkũmanaa nayo. Na style yaku wamwĩie kwĩmbwa na mbandi ata, mbandi ya gospel? Ũndũ wa mbee, nyie nĩngũnaa live. Nĩ mũkũni wa mĩio. Na nĩ mũkũni wa mĩio mĩkutano yakwa yonthe ona kanisanĩ. Nĩthaa na kĩkundi kya wini. Na kwoou Healing Voice, yu nĩ syĩtwa ya timu yakwa. Healing Voice nĩ syĩtwa ya timu yakwa. Ve Healing Band ĩno ĩngĩ. Healing Voice Band. Ĩĩ. Yu, isu nĩyo ĩ band yakwa yĩtawa ũu, nĩmĩtaa band. Nĩ, ĩya, na yu ĩngũkũlya, we yaku yĩtawa au na ĩna syĩtwa ya ũla mũndũ waina kĩla kĩndũ wakengiwe naku Tanzania? Ĩ, yakwa nĩ band. Yaku nĩ band ya Yesu. Ya Healing tuo, ĩ, na ĩngĩ nĩ Generation. Ĩ, ĩngĩ nĩ Generation. Yakwa nĩ ya Yesu. Wĩ ya Healing Voice Band ya nani? Ya Yesu. Ndio yakwa nĩ ya Yesu. Na yu ngũkũlya atĩ, mũthi, nũndũ nĩnĩsĩ nĩmũperformea crusade, na mũkaenda wa mawĩoo, kũu mawĩoo, mawĩoo, kũndũ twasya mwathi o ta kũndũ ta kunda kĩndũ mũi kwĩnzĩla vau. Mwĩthĩawa na ngita sya solo, bass, rhythm, imindati, ngoma, kana vethĩawa vailyĩ ata? Kwanza solo icio ntho siwĩte wathinĩ wakwa nĩ sya keyboard. Nyie ngũnaa keyboard solo. Ngai nũnengete mumo ũsu. Rhythm nĩũsuĩaw'a na ngita. Na ĩndĩ bass guitar. Nĩtwĩthaa na mĩio ĩsu yonthe. Mũkakũna live ũndũ la kũvakũna waki, ũkwete ngita ya rhythm, ya bass. Ĩĩ, tũũngye stage nesa live. Ĩve? Tũkũnĩte kĩndũ ta. Ĩĩ. Na kĩndũ kyu wona Akamba maitũ mochosa ata? Mbandi ti ya Yesu. Kwanza mazũngaa mũno. Mazũngaa mũno. Kwani ithyĩ twamalekeelye kũlĩa ũmanenge wathi ũndũ ũla vendekana? Ti inyuĩ mwamalekeilye. Ĩtina ti mbenga. Mbenga ti kĩndũ kalenga. Na eka kwenjwa yu wathi, nĩwonaa makĩtangĩĩwa kana maasya atoko kwenda teni watu na potelea makĩndũ nĩ sawa. Nĩkwĩtwa na Kirisi ĩthaa Ngai. Yawe ĩthaa Ngai. Andũ ĩmatangĩĩawa na makathaw'a. Kwoou tũyũkaa kwenda teni watu nũndũ we mbenga yaku na ve ũndũ weta. Kwenda teniwa. Na ti mbenga ou. Ti mbenga yĩna vinya wa Ngai. Ĩĩ, ti mbenga ou, nĩ wini wĩna mumo wa Ngai nthĩnĩ. Okay. Na kũu twinaa tũtaĩte Ngai. Aithaa ũndũ ũngĩ, kũu no nginya andũ matetheke na makĩathimwa vyũ. Ĩĩ. Na wĩthuthya andũ no ona ini nũndũ nĩtwĩsĩ, ini vo ũndũ twilye twĩthĩawa twona o makeup na nũndũ ĩsu ĩkũniu, nyo ndiatia Yesu eta ũko ve style ya Yesu kũtaiwa kwani. Wĩsĩ kũneena kwa andũ kwĩthaa kwĩ thĩna kwĩtuma tũtaendeea. Na mũnuka nĩ wa kũneena. Mũnuka ndwe moneena. Na kũu, kĩla nyie ndonya kũthuthya aini enzangu. Me vala mayonthe mambĩthukĩĩsye. Nĩ kana meyĩkĩe vinya mũno wininĩ. Ũũ nĩ, kĩĩ nĩ kĩnengo twanengiwe nĩ Ngai, na akatũkũlya. Kĩla mũndũ part ĩla Ngai ũmũnengete, athũkũme nesa na ũĩkĩĩku w'onthe. Nũndũ Ngai akatũkũlya makũlyo. Ũu nĩ kwĩyĩkĩa vinya na kũvinga matũ kũema kwĩthukĩĩsya andũ measya ata. Nũndũ ndwĩsa kwĩthwa ũte na apinzani, amaitha mevo, makavinga kĩla wendeesye. Ona kwĩ ala yu matonya maiwa woo nũndũ Kirisi e kũkũ. Yu kũu tũkĩthukĩĩasya amaitha. Wona wasisya na ĩtina nĩwasaa masavalĩnĩ ĩno. Ndwĩthukĩĩasya andũ meneena ata, na makasya ata. Na kĩla kĩndũ kyonthe ũkwĩka, ti kĩla mũndũ ũkakyenda. Kwĩ ala makakĩvinga. Ona ũkeyumya wĩke ũseo ata, andũ makavinga. Ĩĩ, na ũkethĩa ve amwe namo masapotĩte. Ĩĩ. Ĩndĩ ona Yesũ ndokie. Ĩĩ. Ooka na ũtangĩĩo amavosya na ameka maũndũ manene. Lakini mamũle. Ĩĩ. Na mbathi syaku wina umĩtye va, nĩ maũndũ wonaa ĩ, kana wĩkaa kwetewe ĩ, kana no mavuku Mbivilia ũsomaa, kana mbathi syaku syĩthĩtwe na umo wasyo va? Mbathi syakwa no nĩote wathi. Na no nĩtunge wathi. Okay. Na no numĩsye wathi o vaa oyu Ngai no vaa. Ĩĩ. Ĩĩ, kũu no ngama ou, ndina. Ngai nũetae mumo na veva wake. Na ndina wathi. Kũu nyie ndi struggle ya kwandĩka wathi kana kyaũ. Nyo in fact, kalenga nĩendaa studio ngongama. Na ndina. Ndwandĩkaa wathi? Aiye, nyie nĩnakie kwandĩka wathi. Naandĩkie volume 1 anakola. Kuma kucha ingana vyũ. Ĩĩ, yo kũkĩta kĩndũ. Ngomba kũsoma. We, ĩĩ, kwa kweli kĩndũ kĩĩ kĩtwatangĩo kĩmwe kya Yesu. We, nĩ sawa sawa, nani mĩthenya yũkĩte, nũndũ nĩwĩsĩ yu, ĩla Chris ũnokie, ve wathi wa Christmas ũkie andũ mambĩa kũmanya, na yu kĩndũ kya Yesu kĩnoka kyavunze record. Twetelete kya kuma kũla kwĩ Chris, ithyĩ ta mbasa syaku. Kĩla ndonya mwashua nĩ kana pasongetwe kĩthemba kyu vaikũsyoka na ĩtina. Pasongetwe kĩthemba kyu, na vaikũleela. Na ĩkinya yu ĩla yũkĩte nĩ ĩkalĩ mũno. Na vaikũsyoka na ĩtina. Ĩĩ. Yu kĩla ndonya kwĩa shambiki syakwa. Vau nĩvikisye kĩndũ kĩĩ kya Yesũ. Kĩla kĩngĩ kyũkĩte kĩ mbeange. Eka naku. Ĩĩ, kĩ mbeange. Na tũyũsunga tũvakuĩe. Kwanza nĩvakũna solo na ĩno. Ngũkũlya, mbandi yaku yĩ andũ manata? Mbandi yakwa yĩthaa akũni ma ngita elĩ. Na nyie nĩ wa solo. Na backups ana. Na dancers ana. Dancers ana, na andũ ma ngita wĩvo atatũ. Ĩĩ. Na vena ma backup. Dancers ĩndĩ ma kũsũnga. Ĩĩ, backup stunner. Dancers. Ngonenge ngita ya solo vana ũngwaĩthĩsye yo nesa. Nĩkũnaa keyboard solo, ngita ndĩkũnaa. Okay. Lakini ve ala makũnaa ngita. Ve ala makũna ngita. Ya live. Ve wa bass ngita. Ve wa rhythm ngita. Na nyie ngũnaa solo. Lakini ya keyboard. Ĩĩ, ya keyboard. Na ndwĩvundĩsya ũtũkũnĩa ya ngita wĩthĩe twĩweka ĩtokaya. Nĩkwĩa ĩ. Ona ũkambetea wa ngita vaa. Na ndiova keyboard yo kyakwa vaa. Ona yakwa mĩkũna. Eka. Sawa sawa, mũndũ Chris. Sawa sawa, ĩndĩ na asu ma ngita metawa ata? Ũkũnĩwa rhythm no? Ĩĩ, nĩngũtambũa, etawa Mwendwa. Etawa Mwendwa nĩ wa vaa Masakũ. Ĩĩ, na ve ũngĩ wĩtawa Ben. Ben nake ngũmũtambũa, nĩ wa bass. Okay. Ĩĩ, mangwatĩaa nesa, ngĩw'a nesa. Sawa sawa, na dancers syaku nasyo? Dancers makwa ve Paris, ve Mercy, na ve Johnny. Ve Isa, na ingĩ. Okay. Sawa sawa, ĩndĩ nũndũ wa masaa, eka ngũnenge ndatĩka ĩsu ya Tala wĩthĩe nĩwatambũa makai maku, angĩ mekũtũmĩte o ngethi, angĩ mokwataa moko ĩvinda yĩĩ ya, twasye wendee na savarĩ yaku ya